Welcome to today Fresh Manna, Biblical Meditation. Philippians 4:8. Finally, my brothers and sisters, things wey be true, wey get respect, wey fine, wey people dey talk good about, wey good well well, wey reach to praise, na these kind things una suppose to dey think about. Meditation mean different things to different people. Some people dey see am as Eastern religion, yoga, or just relaxation. But Bible give us different meaning for meditation. Meditation na to dey think deeply about something, to dey turn am again and again for your mind with serious focus and understanding. Bible first encourage us for Joshua 1:8, make we meditate on God word, make we focus well well on am with expectation say God go give us deeper revelation as we dey think am through. We no suppose read Bible once come move on. We suppose meditate on am. That one mean repetition, consistency, and focus. Why? Because reading just introduce truth, but meditation na wetin dey plant am inside us. Habit dey form through repeated action, and na so belief too dey form, just like Proverbs 23 verse 7 talk am. Psalm 1 verse 2 tell us say make we delight for the law of the Lord and meditate on am day and night. That means always. To meditate on the word of God means say you go concentrate on one scripture, dey think am well well so you fit get understanding, answer, or revelation wey go help your faith journey. As believers, everything wey we dey face for life suppose carry desire to please God. Other kinds of meditation fit help person change small habit or lifestyle, but meditating on God word dey change person completely, spiritually and even physically, and e dey help us grow into maturity. When we meditate on correct things according to Philippians 4:9, e dey help us live kingdom-minded life and practice wetin we learn. Bible meditation also mean say we dey remember wetin God don do for our lives and dey think on those promises. When David weak for Psalm 143 verses 4 to 5, he no give up. Instead, he remember wetin God don do before by meditating on him goodness. From there, he get strength and courage to continue. When soul don tire, e suppose push us make we thirst for God, because na only him fit refresh and give us new strength. Na deep meditation on God word dey help us achieve wetin Psalm 119 verse 11 talk about, to keep or treasure God word inside our heart so that we no go sin against am. The CSB translation use the word treasure, and na true, because through meditation, God word go come become treasure inside us. As we treasure God word, we go begin love him way, instruction, and principles. And according to James 1:22, we no go just be hearers, but doers of the word. Meditation na very important part of Christian life. One writer talk am say, Bible no be only to inform you, but to transform you. As we dey meditate, we begin go understand God better and appreciate him wonders, like Psalm 119 verse 27 talk. Meditation make us think deeply on scripture, ask God important question, and practice wetin we dey learn. And that one day go come help us build our faith and lead us to praise God. You no need any guru or expert for biblical meditation. Bible full of stories and pictures wey you fit use, wey you fit think on. Plenty things wey dey wey you go fit meditate on as our text encourage us. Through meditation, we dey fill our heart, then our mouth go come begin speak godly confessions, declarations, and prayers. This one go begin change our character and attitude, and people around us go come begin see the difference. We must meditate on correct, scriptural, and character-building things, not negative or evil things. Psalm 19:14 talk am clearly, make both the words of our mouth and the meditation of our heart always please God. Make you come answer this reflection question. Which particular scripture I dey currently meditate on, and how e dey shape my thought and belief as I dey think on am again and again? How remembering wetin God don do before take give me strength during hard times, just like David take gain strength through meditation? The things wey I dey think of for my heart and the words wey I dey speak, dem dey aligned with wetin go please God? Make your prayer come be, Father, Lord, help me make I study and meditate on your word day and night so that I go know you more and more. In Jesus' name, amen. We invite you to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and change lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contacts to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry on with the work of the ministry and reach more people for Christ. Follow us on our Fresh Manna channel dem. For Telegram, na Fresh M Devo. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. For blogger.com, na Fresh Manna. Or you fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership makes a difference. Together, we fit impact life for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.